Hey, kaitul kaham bini hamsakma khairakma paipleya bo khibiya teya kariya aw ang khaklai narok jutno kaham kring tamani hnei te khasrangjak khatong thokjak mangnong na hnei naidi tini wo sangsara borok gobang ma lama tei yapri salayo tei asenani bagai lama naituklayo naidi tini wo borok sangsaro mungsasak thayo ebake mungsasak lama yapri sewi Tongo ebake senen bagi wanchuk naidi borok ni je yapri semani bakasak thayo je thangnani bagi je wanchuk mani naidi khaksangma tei tongthokma o duita langmo manani bagi peace Tongthokmung manani bagi tino kebang malama te yapri salayo tino ang income khlai available khlai ang tongthoki da tongi mano yang lama te yapri semani bisingti te kebang ma thayo ba kabang ma jagao thangi dan ani bkhaw khaksang ma tongthokma mano ang osamuno khlai ajiwi income rang puisa ajiwi nokphuk building gari malik pa borok bai kaham jagui oboni bisingti dan khaw khaksang phaino tongthokmung phaino nukhungko santi phaino ini borok yapri salayo naidi osungsani mungsasuk position bai osungsani mungsasuk mani bai nang asoi khaksang mungno nang manglak nang naitugui mano haifona asoi real khaksang mung a real tongthokmung obo osungjar nang rango manglak mungsasuk mungo manglak mungsasuk thayobo o real asoini khaksang mung manglak asoini khaksang mung bojaga male abo Kristo osi tongo nang jefu Kristo phayo afrunini tongthokmung alada alaidangi thangai khaksang mung alaidangi thangai nini khatung mung buchila alaidangi thangai hallelujah tini wo okok rong khnawi nang believe claiming yang imano poito sayang imano because but okok no soy jebro Kristo phai aje Kristo phai je khaksang ma tongtuma real tongthokmung no jebro experience khlai nayo a borok no sawi mano abuni bagino sangsar common naijat phiaba Kristong ka tongplai jat abun bagino real khaksang ma Kristo osi nang srai amen